Abang di Aceh geupeudong syariat Islam, geupike ka beutôi that. Hana payah peudong syariat Islam di Aceh, sabab lahé Nabi khusus geuba syariat. Jilbab nyoe kon saboh tanda Islam. Bèk salah. Kupiah kon saboh tanda Islam. Megawati kon jilbab watèe peureulèe sibak ulèe. Nyan aneuk jih saboh kon meujilbab watèe peureulèe, deh hana ka teudeungoe teulanjang nyoe, peue jilbab. Kupiah hana cit, luhut penjahitan kon kupiah jipakè. Seperti menteri-menteri asai nyan na kafé-kafé kon kupiah nyoe. Peue hireuen keu kupiah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk that saleuem. Beumeusemangat bacut ka ureueng dakwah. Tuha saleuem lom leumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Tidak ada kata lain yang indah, hanya selalu kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana lé Allah mantong neupeulihara geutanyoe, neubri keuseumpatan hidup, sehingga geutanyoe ringan langkah, lapang dada, senang hati, hingga trok talangkah bak teumpat nyang berbahagia nyoe pada malam nyang mulia nyoe. Kemudian seulaweuet dan saleuem bèk tuwoe-tuwoe geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neuraka ke alam syurga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. Juga kepada ahli waris sahabat droeneuh mandum. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk pintu, aneuk kunci di pintu tamong syurga. Salam sejahtera juga bèk tuwoe nyang peusampoe kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin serta yang muktabar nyang na sidroe sapat sebagai lampu penerang bagi umat Islam, bagi kita bersama, sehingga sesuai dengan sabda Rasulullah, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama nyoe sebagai pewaris daripada nabi. Di sinoe ulôn tuan aneuk tuan mengucapkan salam takzim. Yang pertama, salam takzim ulôn tuan kepada Teungku Isi Masjid, Teungku Imam Meunasah, gurée-gurée pengajian lam gampông nyang na hadir pada malam nyang mulia nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa Teubiet Gajah, dan penghormatan ulôn tuan juga kepada panitia pelaksana acara dakwah nyang ka geumeususah payah geukorbankan tenaga, harta dan pikiran demi terlaksana dakwah pada malam nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu ulôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwoe cit penghormatan ulôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang tujuan malam nyoe hanya satu nyang neuharab, redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan ulôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Teubiet Gajah, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha. Tegak bangsa dan negara di tangan-tangan generasi muda. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga. Nyoe mak malam nyoe ramé ureuëng jak deungoe dakwah. Bék treuk sikhan habéh ka neuwoe, ka tinggai lôn ngon panitia. Bék neuwoe lé. Sabab tapeugah haba malam nyoe le peue nyang peureulée tapeugah. Jadi cocok lahé Nabi nyoe sebagai judul dakwah. Jih mulai Rabiul Awal sampai Jumadil Akhir nyan dakwah jih lahé Nabi tapeugah. Itamong buleuen Rajab dakwah jih Isra dan Mi'raj. Itamong buleuen Sya'ban dakwah jih menyambut Ramadan. Itamong buleuen Ramadan dakwah jih Nuzulul Quran. Itamong buleuen Syawal dakwah jih halal bihalal. Nyan na itamong sampai Muharram treuk itamong dakwah jih, yaitu menyambut tahun Hijriah. Nyan mi dakwah nyan judul sagai. Moto péng toh, Kurnia, Pelangi, Melati, bukan, Pusaka, Anugerah, nyan nan moto sagai. Nyang tujuan moto jih antar penumpang Bantar Labu Lhokseumawe, Bantar Labu Banda Aceh, Bantar Labu Medan. Jadi dakwah judul sagai nyan, tapi tugaih dakwah, da'i yad'u dakwah. Jadi mengajak kepada kebaikan, menolak kepada kemungkaran. Nyan judul jih. Nyang keujeuet malam nyoe dakwah taboh nan cubit-cubitan, senggol-senggolan. Nyan tacubit di neugok, tasenggol di bacut, hana peue-peue. Miseue ureuëng kadang terasa tersinggung bak tapeugah, hana masalah. Syeuruga ôk teupeh peurasaan gutée, cah beurati teupeh saban ceurapée, beugét WC teupeh peurasaan asée. Jadinya hana masalah. Jadi kaum muslimin berbahagia, sabab mi peureulée nyoe payah deungoe beugét haba lôn nyoe. Watée lôn berbicara, droeneuh mamandum nyoe wajéb zikir mak. Watée lôn ka berbicara nyoe, droeneuh mamandum wajéb zikir. Makna zikir kon meuratéb deungon lôn meuhaba. Zikir nyan ingat, nyang lôn peugah lé lôn nyang teubiet lam babah lôn payah neuingat. Awai nyan keudua pikir, neupike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée tafakur. Tafakur nyan reunong dalam bahasa geutanyoe. Nyan hana meucéh malam nyoe, dak buleue ukeue jeuet. Nyang penting pertama neuingat nyang lôn peugah bék tuwoe. Nyang keudua neupike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée neutafakur, neureunong nyang lôn peugah. Nyan pasti meurumpok ilmu. Meunyo han, han meurumpok. Sabab meunoe lôn peugah mak. Dakwah mulod meunyoe di Aceh, hana lam donya jeuet lôn peugah. Meunyoe bak dakwah mulod, teuh buleuen mulod idakwah meunyoe na acara memperingati lahé Nabi, gob iban keu pulot tabeueng dua boh meulasah. Timpan tulon keu lhée boh. Tée jeureungeung meunan saboh kaca. Nyan memperingati hari lahé Nabi. Tapi meunyoe di Aceh kon meunan. Di Aceh bék tapeugah di Aceh, nyoe uroe nyoe di Jakarta, di seluruh Pulau Jawa, na komunitas Aceh 36 boh komunitas ureuëng Aceh. Geupeugét acara khauri mulod besar-besaran. Lôn barosa lhée goe undangan u Jakarta jak dakwah mulod. IKS sigoe, Ikatan Kesatuan Samalanga, kemudian KUPI, Kesatuan Masyarakat Pidie, ureuëng Pidie, nyang keulhée tim Taman Iskandar Muda. Jadi nyan nam-nam boh isi leumo. Santunan yatim trok 400 droe leubeh. Jadi awaknyan teungiek-ngiek di meukalang khauri, khauri ureuëng Aceh nyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyoe di Aceh hana peue tapeugah lé. Cuman peue peureulée lôn peugah nyan bak droeneuh. Na neuteupeue? Dakwah mulod mulai lahé Nabi sampai ngon uroe nyoe. Lheueh wafeuet Nabi, watée kerajaan, watée jaya Salahuddin Ayyubi, watée nyan geuadakan khauri mulod kembali. Mubèk salah lôn, kana meusiribèe thon leubeh. Jadi, di thon-thon na dakwah mulod peuet goe, peuet buleuen meuturot-turot. Meunyoe di Aceh na dakwah mulod, umi, teungku, abang, adék, bapak, overdosis dakwah jih, han sép teungku. Ilôn lôn dakwah mulod mulai tahun 80-an ka, u yup 80 lôn dakwah. Sampai uroe nyoe mantong dakwah, nyoe umu ka tuha, ka 74 ka umu. Meunyoe umu Ghalib 63, berarti ka leubeh 11 thon. Dan dakwah uroe jih ka lagée uroe nyoe, uroe nyoe jeuet prak hana barang keupeue hana buku. Uroe jih asai tapeugah haba, lheueh peugah haba idrop panitia. Meuhana idrop panitia, ibeutôi teungku watée podium. Masa Soeharto. Lôn masa Soeharto 41 goe idrop. Nyan kalon kon-kon jih. Beudôh Allah ingat timak lôn lhée goe. Di Blang Jruen Tanoh Luas, di Teuringkadeng, oh nyan di ujong Rima Bernun. Lhée goe jitimak. Bak peugah haba uroe jih hana sama uroe nyoe, uroe jih Soeharto presiden. Tapeugah haba keu agama, meukian meutakheun keu Soeharto bacut, keuci-keuci beungéh keu geutanyoe. Nyan ban watée jipoh jroh, jroh ilôn ipoh. Nah, idrop ipoh, ata idrop ipoh. Mana beungéh, hana beungéh. Ban peugah teuma bab ka manusia, manusia silagée nyan. Jadi, meunyoe kon meunan kon manusia, malaikat nyang maté geutanyong ilée, "Man rabbuka?" Hana jiteubiet keu. Ya, awak nyoe kon meunan, jitueng ilée keu kamoe mang, baru jitanyong, "Ho tunong apa?" Pane ka lôn kamoe mang. Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet arwah Teungku Ahmad Nini lôn tanyong ilôn bak gobnyan, "Droeneuh idrop, lôn idrop luwa kubu. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue lôn hana ipoh mantong idrop, lôn tanyong Teungku Ahmad." Hehe, gitu. Bék neukheun, lôn tanyong pakon droeneuh hana ipoh mantong idrop. Hehe, gitu, umpama hana geujaweueb. Lôn peugah ilôn droeneuh idrop hana ipoh, droeneuh lagak. Meukamat duit tari ulôn, oh, padam anyam, idong mancong, idong teungoh jagong, bau keumang, ulôn raya panyang. Kulét kuyue lagée kuyue masak meukilat, putéh. Nyang samalanga meunyoe uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè, geujilbab, oh, tanyoe seunang that uroe nyan. Droeneuh tari ureueng, maka ai droe hana ipoh. Lôn ibrungkong ureueng, beuciuman. Nyoe muka lôn nyoe. Hehe, kheun Teungku Ahmad, hana geujak dak ka meuninggai. Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mak. Lôn ka 74 umu mantong dakwah, kira ada droeneuh. Meunyoe kon kulét ka trok, dah trok ka leumoh, tiga teuk tiga juta, 50 ka lôn leumoh. Jadi, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, leupah jai dakwah di Aceh, sibuthon peuet buleuen dakwah Maulud, nyang peureulée lôn tanyong bak droeneuh, lôn yue ingat-ingat droeneuh nyoe na. Peue jeuet teuma nyoe gohlom taturi Nabi sampoe uroe nyoe. Pakon? Nyoe dakwah Maulud lahé Nabi ka rata teungku ta-undang nyang meulasah nyoe mantong na meureutôh goe ka ureueng dakwah Maulud. Tapi peue jeuet Nabi gohlom taturi? 85% ureueng gohlom taturi Nabi, nyoe pakon? Lagée lagu geukheun bunoe lé teungku bunoe, peue geukheun? Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh, ya Muhammad, Nabi Syafaat kemudian hari. Keumanan bahasa jih. Jadi, teungoh Nabi Muhammad ka tayue preh lé tanyoe ramé-ramé, geupreh sabab Nabi ka teuakai. Ha, tayue preh tapi tu lom, nyoe hinoe neupreh bèk jak u laén nyang syafaat keu kamoe. Ka keuh geupreh Nabi uroe akhirat, ka tayue preh nyoe kan. Geuduek bak ulée titi. Nyan tajak-jak jeuet keu tapike awak mita seudeukah. Hai bak ulée titi geupreh, ka tayue preh. Nyang na tadi nyan. Jak-jak jeuet keu tapike nyan awak mita seudeukah. Lagée ureueng jak u kantô upeti, ho neujak nyan awak. Ka mita péng bak upeti 200 ribée, trok u kantô upeti, upeti hana turi, teulik-teulik, woe u gampông gata. Nyan cit peugah pakon hana turi Nabi. Mi, seuteulah wafeuet Nabi nyan lôn peugah beu ilée sayang geutanyoe-geutanyoe nyoe. Sabab geutanyoe jinoe mak lôn peugah bak droeneuh, ka udeb lam hayalan, kon lé udeb lam keunyataan. Islam uroe nyoe tanyoe sebagai jeumbatan. Cerita Nabi, cerita sahabat sebagai modal kerja. Islam sebagai jeumbatan untuk mencapai tujuan kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe, ureueng tapeuhayal, ureueng tapeuhayeue watée geudeungoe haba nyoe beuhayeue ureueng kiban cara. Jadi ureueng udeb lam hayalan jinoe, keunyataan hana lé. Jadi kaum muslimin berbahagia, malam nyoe lôn peuturi bak droeneuh Nabi. Sabab meunoe lôn tuan peugah, meunyoe kheun pepatah Melayu, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Ureueng hana cinta keu Rasulullah, karena hana geuturi Nabi Muhammad. Seuteulah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé sidroe ureueng bak Faqih Al-Hakim. Hai Fatih Al-Hakim, pakon dakwah jameun Nabi sigoe geupeugah haba ilop lam utak ureuëng sampai maté, pakon? Pakon dakwah jinoe rata meulasah ureuëng dakwah? Ureuëng meutamah brok laju-laju akai, pakon? Syariat gét ureuëng, ureuëng inong meujilbab, ureuëng agam dho itam lagée tapak bui ladôm, takulok rayeuk. Tapi até brok tu, pakon? Syariat kuat di Aceh, tapi satu sama lain dengki, pakon? Jadi kaum muslimin berbahagia, dakwah rata sagoe. Iri makin meutamah-tamah di Aceh, dengki leubeh lom. Geubeudôh geujaweueb lé Fatih Al-Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi, sigoe geupeugah ilop lam utak ureuëng lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi jaga, geutanyoe deungoe teungeut. Cocok lagée geupeugoe ureuëng teungeut jaga. Dakwah uroe nyoe lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Jadi saban lagée ureuëng meukat deungoe teumalok ék kuda, nyang meukat klo, nyang bloe kuda. Jadi tanyoe hana taturi Nabi. Kaum muslimin berbahagia, sabab watée bak dakwah kon Nabi nyang peureulée peugah. Cerita, cerita Nabi. Cerita nyoe, cerita jih, woe droeneuh u rumoh, tinggai teucerita, iéleumé hana. Droeneuh woe u rumoh, tinggai cerita. Uma gata keu cerita bukan geupeugah lé teungku nyan. Cerita, ilmu tidak ada. Lain peugah cerita. Padahai ayat sabe tabaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Geutaukid bak ayat nyan keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh teuladan. Uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe Nabi Muhammad, kon geutanyoe. Hana taturi Nabi, sabab hana geupeuturi. Geupeugah lé ureuëng hana taeu Nabi, pane taturi. Nyan meunyoe nyan haba bangai. Lôn lahé bak ma lôn buta. Óh rayeuk culok capli lam babah, nyang phon pajoh capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue mak capli bak ma teukon buta han taeu capli. Watée tamamoh iteubiet sifeuet keu. Meunyoe tamamoh iteubiet sifeuet masén, sunggoh han takheun capli, takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek teuma atra nyan, bandum tabaca na tateupeue tujuan hana. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Dalam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah. 20 boh sifeuet di dalam nyan nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh jeuet 40 sah. Tasambong bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh mustahil, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 40 sah bak Allah, 'oh tajamak bandua hai mak meurumpok 50. Nyang geukheun iktikeuet 50, aqaidul iman, nyan ka atra nyan. Maka geubeudôh ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab kiamat donya, bèk ilée Allah meunabi gohlom taturi. Kiban cara udép, cit neupeugah. Jadi pakon soe salah? Sabab tanyoe hana geupeumuri, geupeuapai mantong, tateupeue hana, contoh lôn peugah. Di Aceh hana ureueng hanjeuet lam yatim. Ureueng singoh na tanyong jak mita seudeukah lom nyoe. Nyan trok bak lôn na ureueng lakée seudeukah ngon lam yatim. Sabab di Aceh, nyang paleng jai ureueng mita seudeukah seuluruh donya mak, nyan keuh di Aceh. Seuluruh donya nyang paleng jai ureueng mita seudeukah nyan di Aceh. Teubangga droe laju Aceh kaya. Ureueng Aceh bansa bermartabat. Peugah aju ap ngon bu aju keudroe. Ureueng mita seudeukah meusipak asai di Aceh. Nyan cara maséng-maséng mita seudeukah, ladôm mé meuseujid, ladôm pesantren, ladôm inong balée, ladôm fakir miskin, ladôm aneuk yatim, nyan cara keureuja sagai. 200 ribée meurumpok siuroe, 200 ribée laba, hana payah keureuja laén. Laén pih hana teupeu keureuja. Nyang keujeuet ubé na jai manusia mita seudeukah nyang keu di Aceh. Ladôm cit peudoa beulahé aneuk geubri cacat. Nabi Allah beulahé aneuk cacat, saboh faedah reukat lé hon tajak hana péng, dan seudeukah ngon aneuk nyan mantong. Lôn peugah ilôn daripada tameudoa aneuk geubri cacat, meunyoe beu takeureuja, tameukawen ngon inong buta. Peuet boh sigoe meukawen sah nikah, hana salah ngon agama, ban peuet inong buta, sigoe jeuet tameunikah. Uroe Seulasa tapeuduek seulundong saboh. Bak uroe peukan. Taba u rukoh saboh. Taba u dicut saboh. Takeubah ilok sawai saboh. Nyang sabeungoh ya reuh ju ureueng inong saboh-saboh. Saboh saboh. Peugah bak ureueng inong, "Soe nyang lheueh mita seudeukah, keunan lôn woe malam." Nyan cot uroe hana peujabu mi meuseulaweuet keu Nabi ngon lheueh seudeukah. Boh daripada dia meudoa aneuk beulahé cacat, gohlom teumeukawen ngon inong buta. Teuma meunyoe peuet boh inong buta teumeukawen, ka lagèe 302 boh teukeubah ilmu. Sabab di Aceh nyoe paleng miskin manusia di Aceh, hana peue tabangga tapeugah droe teuh ureueng bermartabat, bansa meutukai. Jangan lé di mambo uroe teupeu. Jadi kaum muslimin berbahagia, uroe jih katanya. Dia ureueng peugah, "Hai, gampông nyoe tanoh nèk kèe mandum. Bai peudong meuseujid tanoh nèk kèe. Bai peudong meulasah nyoe tanoh nèk kèe mandum. Nyoe keudè-keudè peugöt tanoh nèk kèe mandum uroe jih." Uroe jih. Jinoe ék lam kubur-kubur gob, bai datong tapeugah uroe jih. Jadi bèk peutimang ata uroe jih, uroe teupeu. Nyoe uroe nyoe kiban cara. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, ureueng mita seudeukah jai that di Aceh. Nyang ureueng pernah ijak bak lôn, ia baca, "Lam yatalim qatuta fa mutlaqan abada wa man tasa'aba aslam fi mada zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, masa meungöp Nabi bidan bak jameun sepanjang masa. Teupeubri péng 5.000 keu dayah. Leupah ilôn keu dayah, peue 5.000 meusiplôh, pih tajok dalém keu dayah. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, peue jeuet Nabi hana geumeulumpoe? Nyoe droeneuh mandum jeuet Nabi hantom geumeulumpoe, geupeurunoe lé ureueng. Tapi kan hantom pernah neutanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana. Jadi nyoe keu lagèe nyoe ileumèe nyang salah. Jadi hana tatanyong pakon, sedangkan gurèe teumpat tapeugah usuluddin, tatanyong, bèk baca meugeuleueh mantong. Jadi tateupeue baca aju Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeumeuk Nabi bidan bak jameun seumanyang masa. Oh, tatanyong pakon hana geumeulumpoe, dan singoh hana jiteupeue lé ureueng. Nyan ilmu tidak ada pemahaman. Nyang keujeuet malam nyoe tabi paham ureueng hana turi Nabi, bèk seupôt-seupôt teudik mi. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeumeuk Nabi bidan bak jameun sepanjang masa. Ureueng peulumpoe hai mak, ureueng teungeut. Nyang meulumpoe nyang teungeut, ci neupaham. Di Nabi bèk ilèe teungeut meuseumeumeuk geuhana, kiban cara keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga, geuh ci peugah lah. Jadi tabaca na dan teupeu hana. Nabi hana geumeulumpoe maka hana teungeut. Karena hana teungeut maka hana geumeulumpoe. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum. Hati Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut. Meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, uroe Minggu nyan droe ureueng buta, ureueng dan bubuk udai teungeut-teungeut. Nyang muphom gob-gob. Jadi, mi dan sekalian, nyoe ban cara kerja. Jadi, nyoe hafai mantong, hana ada teumanyong di bawah ureueng. Sehingga Nabi minta kiamat donya hana ada demi Nabi. Rukun kada peugah Nabi gasien, Nabi Muhammad gasien, mak gasien Nabi Muhammad. Oh, gasien Nabi Muhammad, yah tu. Donya ata Nabi Muhammad, langét ata Nabi Muhammad, neuheun-neuheun nyang na ata Nabi Muhammad. Bandum nyoe ata Nabi Muhammad, peue gasien yah tu. Jadi, bèk lé tahina Nabi lé geutanyoe, ka jeuet jihina lé gob mantong. Nyang keujeuet 'oh jak bak dakwah nyang mita ileumèe mi, bèk jak mita lucu, bak lôn hana lucu. Lôn peugah keu ileumèe lagèe malam nyoe. Dan peureulèe tabicarakan beuleubeh mendetil masalah ilmu di Aceh, sabab ilmu lhèe boh. Fiqah, tauhid, tasawuf. Lhèe boh ilmu nyoe hana saban, meunyoe saban geupeugah lhèe boh, geupeugah saboh mantong. Jadi, dawa ureueng di Aceh bak ilmu nyoe lhèe boh nyoe. Jadi, uroe nyoe di Aceh mi ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, nyoe lhèe boh beuna. Ilmu fiqah nyoe huköm, syariat geukheun. Ilmu tauhid hakikat geukheun, ilmu Tuhan. Ilmu tasawuf makrifat geukheun, pengenalan. Jadi, lhèe boh ilmu nyoe beutakuasai lé geutanyoe, meunyoe han dawa sabe meupaké. Sabab uroe nyoe ureueng Islam, Islam meupaké. Dan nyan perbuatan Yahudi leubeh seunang, leubeh mungken hana seunang nyata Islam tapaké sabe-sabe Islam. Sabab inoe bèk tapeugah Yahudi jiôh that urusan nyoe di Indonesia. Seandainya Jakarta han ék peulheueh ureueng GAM ngon ureueng GAM, antak ngon uroe nyoe GAM mantong kuat di Aceh. Ipeupaké sabe-sabe GAM ureueng nyan. Lagèe contoh meunoe lôn peugah, nyan Habib Rizieq di Jakarta idrop. Habib Bahar idrop isak lam peunjara. Ubena habaéb beusatu bandum bela Habib Rizieq. Ureueng han jeuet teunak Habib dia teuka meukilah lidah sabab sahabat, zuriat Rasulullah. Han jeuet keu sapeue keu Habib, ilmu seribu bahasa. Iteupeue lé Jakarta, tagiduek Quran desya. Tapeuduek barang di ateueh Quran desya cit. Tapi meunyoe Quran ngon Quran tasuson, han desya, iteupeue lé Jakarta. Maka ureueng watèe han geukheun keu Habib, han geucarôt Habib, hana beungèh, hana masalah gampông awaknyan, sabab iteupeue. Jadi, untuk teunak Habib nyan imita Habib laén di Jakarta, Habib Kribo imita. Habib Husein Shihab untuk teunak Habib Bahar ngon Habib Rizieq. Jadi, di Aceh meunan cit, ipeulheueh GAM ngon GAM supaya anco nyoe taktik Jakarta. Ureueng nyoe hana sadar lé, lagèe ureueng cekak lé bunoe. Geuteupeue ka icekak lakèe bantu, anjir. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, Islam ngon Islam dipeuanco sesama Islam. Nyang jinoe lôn peugah bak droeneuh, keukuatan organisasi Islam di Indonesia dua boh nyang paleng rayeuk. Keukuatan Islam dua boh organisasi nyang rayeuk di Indonesia. Yang pertama NU Nahdlatul Ulama, yang kedua MD Muhammadiyah. Jadi, uroe nyoe awak NU nyoe, awak Nahdlatul Ulama nyoe, nyoe ka ipakék lé peumeurintah di garis depan. Bila na sesuatu perbuatan zalim nyang dipeubuet lé peumeurintah, geubeudôh ureueng Islam berhadapan ngon peumeurintah, dipeudong awak NU di dalam nyan. Jadi, supaya meupaké Islam ngon Islam. Meunyoe Kristen, han ék lawan ureueng Islam Indonesia. Bèk salah. Sesama-sama Islam dia hari. Nyoe berdasarkan ilmu, nyoe deungoe beugöt mak, nyang sayang-sayang keu generasi, sayang keu nanggroe. Nyang hana sayang, hana peue. Bak ureueng deungoe haba dakwah nyoe macam ureueng jak keunoe, ladôm jak mita lucu, ladôm jak eu teungku. Nyan kon ileumèe jak mita. Padahai peureulèe tapeugah nyan ileumèe, sabab nyoe dua uroe treuk. Nyan di Aceh mantong göt, mantong na yum mai. Di Aceh mai mantong na yum, yah mantong na yum. Nyan neupreh dua uroe treuk, yum droen hana lé meulimong bak aneuk nyoe. Ka meumangan sabu-sabu, ka mabök ngon kik 24 jeuem, péng hana, sabu-sabu ka iteumeung, nyawöng droeneuh leubeh beurharga daripada nyawöng asèe. Neupreh dua uroe treuk, hana trép lé. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet nyan kalak-kalak aju ngon syariat. Abang di Aceh geupeudong syariat Islam, geupike ka beutôi hai. Hana payah peudong syariat Islam di Aceh, sabab lahé Nabi khusus geuba syariat. Jilbab nyoe kon saboh tanda Islam. Bèk salah. Kupiah kon saboh tanda Islam. Megawati kon jilbab watèe peureulèe sibak ulèe. Nyan aneuk jih saboh kon meujilbab watèe peureulèe, deh hana ka teudeungoe teulanjang ngon jilbab. Kupiah meunan cit, luhut peunjahitan kon kupiah jipakè. Seperti menteri-menteri asèe nyan na kaphé-kaphé kon kupiah jih. Peue hireuen keu kupiah? Jadi, mi dan sekalian, itu syariat Islam di Aceh. Syariat ka na bak Nabi Muhammad, peue ipeugah lam uroe nyoe. Jadi, kaum muslimin berbahagia, itu memang keureuna nyang sebenarnya hana kira lé, nyoe deungoe lôn peugah malam nyoe. Untuk na yum dua uroe treuk nyoe, ma na yum lé bak aneuk neupreh nyoe kan. Inoe neukalon beredar sabu-sabu. Soe nyang meukat sabu-sabu di Aceh? Soe nyang toke ateueh idrop? Hana tapeugah, leupah aneuk kreh. Kaum muslimin berbahagia, nyoe lôn peugah. Nyoe sabu-sabu, meuhai idrop lé polisi, polisi teungoh-teungoh juta di Indonesia. Sabu-sabu kan meutamah gadang, meutamah le. Ka jeuet keu rahsia umum sabu-sabu lam gampông. Di Samalanga lam warong kupi dua péng sabu-sabu. Maka peugah lé ureueng mai Samalanga beu raya matan péng na sabu-sabu cit lagoe nyan. Nyan, nyan ada nyang Abu Lahab di Arab, ilahé ka iteupin lé jah. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, pakon han gadôh sabu-sabu, kiban neugadôh. Idrop lé peulisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara. Óh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong ipajôh ék, urusan mantong mangat di Indonesia, keucuali asèe ka glah keu ék, baru susah Cina. Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyoe neupreh gadôh yum neuduek, gadôh nyawöng ngon aneuk neupreh meunyoe kon. Adak di Aceh sidroe-droe kana, hana göt le lom. Nyang keujeuet peureulèe uroe nyoe mi tabicarakan kon masalah lucu lam dakwah. Persiapan kuda-kuda, tapersiapkan geutanyoe kiban. Sabab pakon lôn peugah meunan? Geupeugah lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih kirém Fatihah dan tiga trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surah Waqiah. Jadi geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe Aceh nyoe akan jatuh kembali kepada tangan ulama. Aceh nyoe mi akan rhot lam jaroe ulama kembali. Digisa bak. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, ulama nyoe terbagi rhot. Sabab dasar ulama kon ureueng, meunyoe ureueng ulama nyoe droeneuh ureueng. Lôn pih ureueng, peue jeuet kon ulama lôn. Ulama asal kata alimun, mengetahui ilmu. Bila mana ureueng nyan na ilmu, gobnyan menjadi pangkat ulama. Ulama nyan dibarengi dengan amal saleh. Jadi meunyoe hana amal saleh gobnyan mengerti ngon ilmu, nyan gohlom jitamong lam kategori garéh Nabi, waréh Nabi. Contoh meunoe lôn peugah beu baroe, nak neupahami singoh. Bèk salah nteuk, bèk gara-gara Siti Noda rusak madu Samalanga. Deungoe beugöt nak tatu'oh, setidak jih na paham. Ibeudôh ureueng inan teuk rumoh droeneuh imè dua 100 boh. 100 boh suwa inan teuk rumoh droeneuh, 100 droe ureueng. Trok ulama keunan iteubiet baba, iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureueng iplueng rumoh hana tutong. Nyan nyang geukheun ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Iteubiet lam babah gobnyan hikmah, sehingga hana jagai teuk rumoh droe. Tapi kadang-kadang mengaku diri ulama, gara-gara haba gobnyan iteubiet lam babah, imupake antara teuping gajah ngon peunton labu. Nyan gohlom jitamong lam waréh Nabi. Jadi, meunan sekalian, asoe syeuruga. Aceh nyoe akan jatuh pada tangan ulama kembali. Maka ci neubuka aneuk mata beulebar. Neuseumike lagèe lôn peugah bunoe, ingat haba lôn, pike dan tafakur. Beuh. Ci neubuka mata neukalon seluruh donya. Seluruh donya inan nyoe. Hana donya lé nyang suci selain daripada Aceh. Hana donya nyang beureuséh seulaén daripada Aceh. Meunyoe ureuëng hana gleh mi, ureuëng gob pih na i Madinah, di Aceh pih leubeh ureuëng Madinah. Bak gob na i cuan gob, di Aceh pih leubeh pancuri. Jadi nyang peureulée tapeugah kon ureuëng nanggroe. Seuluruh nanggroe nyang paleng beureuséh mantong neubri Allah sampoe uroe nyoe nanggroe Aceh Darussalam. Di nanggroe nyoe hana teumpat meuzina. Aceh hana teumpat jép minuman, hana teumpat diskotik, hana teumpat rekreasi, hana teumpat nyang berbuat jahat di Aceh hana, seluruh Aceh hana. Nanggroe laén, nanggroe laén seluruh na teumpat-teumpat meuzina, teumpat-teumpat jép minuman keras, teumpat berbuat maksiat na, illa kecuali Aceh. Nyang keujeuet meurot geupeugah lé ulama, saboh saát ubena donya singoh keunoe u Aceh bandum rujuk, tundok u Aceh. Memang kiblat teutap u Ka'bah, tapi ubena donya keunoe bandum sujud u Aceh singoh. Sabab Aceh mantong troh babah jih. Uroe jih watée ubit lôn geupeugah lé dunek lôn hana asée di Arab. Di Arab suci hana asée. Uroe jih hana asée di Arab. Uroe nyoe mi awak Arab ka jeuet keu asée. Uroe jih di Arab hana asée. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan beutôi. 2030 Arab Saudi nyan ipeugah sebagai Eropah baru. Nyoe jinoe untuk meuzina di Aceh kan, di Arab ka na teumpat. Cok inong bak Arab, bak hotel ka seudia. Buet aneuk Raja Salman Muhammad bin Salman. Jadi nyang beureuséh Aceh mantong. Nyang keujeuet peureulée tabicarakan bacut mi masalah generasi buet geutanyoe. Sabab inoe meunoe. Nyoe inoe deungon takalon panas-panas Palestina. Ka nyoe mak? Nyoe neupreh meunyoe salah-salah, Indonesia lagée Palestina sie. Indonesia lagée Palestina sie singoh. Meunyoe salah-salah keureuja. Dua boh negara uroe nyoe sedang bekerja untuk Indonesia. Dua boh negara. Negara-negara raksasa, negara kuat, sedang bekerja untuk Indonesia. Untuk menghancurkan moral-moral generasi muda Islam. Kaum muslimin berbahagia, droeneuh mungkin hana sadar. Hana meusadari ata nyoe. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bacut. Hai mi lôn peugah bak droeneuh, negara yang pertama, sabab yang ditakuti seluruh donya jinoe, yang ditakuti lé awaknyan nyang seluruh donya, nyoe keu Indonesia sagai saboh. Laén hana. Di mana orang Islam nyang laén jipoh jisiksa sesuka hati jih. Nyoe Palestina uroe nyoe jipoh ureuëng 24 jeuem, ureuëng inong, aneuk miet, asai meureumpok jiba buté saja lé Yahudi. Tapi ho ka ureuëng Islam nyang tameungaku Ikhwanul Muslimin, ho ka awak Arab. Nyang keujeuet maka lôn peugah awak nyang ka BJK saya tu, na perjanjian awaknyan ni, perjanjian thon 1476 Masehi. Dibeujanji si Saud, Saud nyan Saudi Arabia. Dibeujanji si Saud dua ngon aneuk Muhammad bin Abdul Wahab, aneuk Imam Hambali. Ibeudôh awaknyan dua ilakée bantu bak Inggris watée nyan. Hai Inggris ka bantu kamoe lé kah, bila na bantuan kah singoh ék kamoe teudong, ék kamoe peudong Saudi Arabia, Saud Arabia, Saudi nyan Saud, marga Saud. Teudong kerajaan Saud Arabia, ateueh bantuan Inggris dan Amerika, ka bantu lé kah kamoe nyoe, nyan nanggroe Palestina nyan lôn pulang keu ibu kota Yahudi. Thon 1476 Masehi dimeujanji lé Saud ngon aneuk Imam Hambali bak Inggris ngon bak Amerika, meunyoe ka tem bantu kamoe lé kah teudong kerajaan Saudi Arabia, nyan Palestina nyan lôn pulang keu Yahudi bila ka teudong nanggroe Saudi Arabia sinoe. Maka uroe nyoe mi Inggris, Amerika, Yahudi, Arab, awaknyan saboh nèk. Maka berbalik ujan u langét, Arab teutap han ibantu Palestina, ka ipulang memang keu Yahudi. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka uroe nyoe takalon babak TV, babak YouTube, memang kesedihan yang akan terjadi. Indonesia lagée nyan sendiri. Jadi kaum mak dan sekalian, asal surga kiban cara kerja. Watée hai mak lôn peugah bak droeneuh, nyoe dua boh negara uroe nyoe sedang bekerja untuk menghancurkan moral generasi Islam. Nyoe teuk na tapeutakluk kepada kekuasaan, kepada Rasulullah. Han meuteumé tu ni, bèk takolaborasi, katanya. Na meureumpok, na tatu'oh kiban rasa Nabi, bèk tapeugah Nabi turun po gasien, tapeugah nyoe, tapeugah jéh keu Nabi. Ilôn pernah fitnah lé ureueng. Ya peugah keu lôn, lôn peugah ilôn, soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci, tak etikeuet Nabi kuto, murtad lôn peugah ilôn. Ya lapor watèe lôn peugah haba Sigli, ya lapor lôn bak Abu Sa'ad Langkawi, ya peugah Teungku Gasien lôn peugah haba, soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, murtad. Watèe lôn peugah haba Iteumpeuen, geuhôi lom di Abu Langkawi. Na neupeugah haba nyan Teungku, na lôn peugah. Tapi kon lagèe jih peugah, kiban cit. Meunyoe tak etikeuet lé geutanyoe Nabi geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, tak etikeuet kuto, murtad lôn peugah ilôn nyan. Beutôi, nyan keuh lam beunak ureueng Aceh tu. Lam beunak ureueng Aceh geuplah dada Nabi, geupeugleh até karena Nabi kuto. Murtad nyan. Hana kuto Nabi. Katafau keadaan ata qauman idza jalasu indal wiladati sejada bimutatani, watèe neuduek lam kawaleue nyan bahô di Maulana, au wiladah dan meligan ka meukhatan di masana. Lahé bak ma geuh hana darah, lahé Nabi ka meukhatan. Kiban tapeugah Nabi kuto. Seulama udeb Nabi, sigoe geutamong lam WC. Secara hakikat Rasulullah, sigoe geutamong lam WC seulama udeb. Kon geujak toilet. Geutamong lam WC seulama udeb Nabi pada hakikat Rasulullah, sigoe geubeuet lam bibi. Bismillah, a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Uswatun hasanah, keu geutanyoe. Kiban geupeugah Nabi kuto. Nyan watée mulod, uroe nyoe bak droeneuh mulod, neuundang teungku pesantren, neumeudoa, neubeujanji mulod. Bak peue geukheun, "Ya marhaban, ya nur aini." Ya marhaban, selamat datang, nur cahaya. Nyang lahé 12 Rabiul Awal, cahaya nur nyang lahé. Jadi, kaum muslimin berbahagia, dia hana taturi Nabi. Makanya, keunoe peureulée peugah bacut, ka lam pertama menuju keudeh, keudeh lé. Hana taturi akibat kualitas geutanyoe. Ini syariat nyoe kai peumabök ngon syariat. Syariat Nabi Muhammad. Syariat jih kon syariat Nabi. Hai lôn, lôn tanyong bak peuliti syariat, peue arti syariat keunoe? Syariat peue hai? Kon nyang arti nyang geukheun syariat peue lé? Nyan keuh syariat. Kon nyang geukheun syariat peue? Nyan keuh syariat. Syariat nyan keuh syariat cit. Peuliti syariat hana jiteupeue syariat. Memang cukup gurau. Oh, nyan pakai peuliti syariat awak SMA, bak ilée yurah nyan gob, nyan droe jak naik orang. Meunyoe beutôi keuneuk peudong syariat Islam, maka hana pakai aneuk pesantren. Blah tujoh ibeuet bak Mahli, Mahli tamat Mahli ibeuet 70% jikuasa, jihuköm huköm syariat. Nyoe tamat SMA, bèk lé ureueng agam, nyoe droe hana ikot orang.